Qala rahimahullahu ta'ala, "Fa shalatul jama'ati tafdulu ala shalatil fadzi bi 27 darajah." Maka dhinèng sholat berjamaah panèka angongkolè attas sholat kadhibi' kalabân 27 dârâjhât. Arè ènga'è lebbi-lebbi setiap bulân apa nyamana Rejjeb. Terjadi apa neng bulân Rejjeb ca'na malem, Firdi? Isra Mi'raj. Isra Mi'raj, dârâ, kadhâddhiyân molja è dhâlem wajibhâ bhâjâng. Sè Isra Mi'raj rajâ man-dimman, tapè masjid teptep kosong. È dinna' penting èpèkkèr. Lebbi-lebbi kakè. Dhâbuna Nabi, "La sholata li jaril masjidi illa fil masjid." Ta' samporna bhâjângnga orèng tatangghâna masjid kacuali dhâlem masjid. Tenga' bâ'-abâ'na, ya. Arè tatangghâna masjid, oke. Sè semma' di masjid. Mon lo' abhâjâng ka masjid, kana', bhâjângnga kakè rèya, tong, dhâbuna ulama, lo' sah. Arè dhâbu partama ghâllu. Dhâbu nomer duwâ' enjâ' sah, kèng lo' samporna. Masjid rajâna bi' rèya, kakè. Arè masjid ghâjâ' rajâ. Masjid Mentèrèng, cong-ghântengan masjid, tapè orèng adâ' abhâjâng ka masjid. Enten abhâjâng Jum'at. Arè masjid onto' Jum'at. Arè masjid onto' bhâjâng lèma' bâkto. Mèlana jazahumullahu khaira. Jemaah tabligh, so'-maso' dâ' kampong ngajhâk bâ'-abâ'na masjid, ongghuwân, ongghuwân. Èntarè masjid, dârâ. Caca' sè bâri', dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad, "Lau ya'lamun nasu ma fin nida'i was saffil awwal, thumma la yajidu illa yastabiqu lastabaqu ilaih, illa yastahimu lastahamu alaih." Dhâbuna Nabi, mon jhâ' sakènga kakè tao dâ' ghânjhârân sè ètongngep neng saf partama bi' neng adzan. Kakè mostè arebbhu' kabbhi, abu'-rebbhu'. Sabâ' sabâna. Èsabâ' pasarra. Èsabâ' kaluwargana. Adâ' jhung lomba-lomba ka masjid. Tapè bi' Allah Ta'ala lo' èpakatèla' ghânjhârân malè dhâddhi ujiyân ngoko' bi' kakè. Ya, Kanjeng Nabi, "Lau ya'lamun nasu ma fit tahjir lastabaqu ilaih." Mon jhâ' sakèng kakè tao dâ' ghânjhârân sè èsabâ' bi' Allah ka masjid, dâ' tempat-tempat berjamaah, èsamponna adzan, "La ilaha illallah," mon adzan, ajhâbâna ghânjhârân toron, èsiapaghi onto' orèng sè entar ka masjid. Mon jhâ' sakèng kakè ngatèla' ka rèya, lastabaqu ilaih. Tao lastabaqu, istabaqu, istibaq, istabaqa yastabiq, istabaqa yastabiqu, istibaq, istibaq, berlomba-lomba. Uff, dhi dâjâ jhung ghâlluwân dâpa'. Dhi lao' bârâs berka' sepeda motor, bârâs ngebbhut bi' mobil. Dhi tèmor sè pasar èsabâ' kabbhi, jhuko' kabbhi sabâ'. Sabâ' sè manja adâ' èbuwâng manjângnga aiman. Kamma berka' ka masjid. Tapè sayang karè sa'adân malolo. Hah? Coba bâdâ umana masjid. Wah, bantuan-bantuan sosial adâ' dâpa' kabbhi masjid. Arèya ngastè tenga' mèlana sènga' ka masjid terro. Lebbi-lebbi jâgâ, mon lo' bisa lèma' bâkto, ayo, sobbhu bi' Isya tegghu'in. Ghu bi' Isya tegghu'in. Terros sampè' kakè masèttong, ngartè berarti kakè ghi' molè abhâjâng semma' masjid ka masjid. Oh, jhâu kulâ masjid, aberjamaah. Abhâjâng bi' rèng seppona bi' tarètanna, è langghâr è mosolla kampong abhâjâng berjamaah, terro. Sajhânjhâng bi' binèna. Jhâ' abhâjângan bi' kadhibi' kecuali kèng cè' odhurra. Mèlana bi' ulama, sala sèttong odhurra bâdâ odhurra berjamaah, bâdâ odhurra Jum'at. Sala sèttong odhurra berjamaah, bâdâ odhurra Jum'at rè padâ. Sala sèttong apana ojhân. Èyator napa lo' ojhân dâmma. Sè nomer duwâ' ghering, ta' bâdâ sakè' bâbâ. Kakè mèkkè abhâjâng kadhibi' lo' makro. Sè nomer tello' apa? Odhur berjamaah, termasuk odhur berjamaah. Apa kana sè nomer tello' musafir, ajhâlânan. Kakè ajhâlânan, keluar. Kakè makè lo' berjamaah ta' makro. Rèng lakè' rè mon lo' berjamaah kana lebbi-lebbi lo' entar ka masjid, bhâjâng jhâ' makro. Laèn bi' rèng binè', Bing. Rèng binè' patao, è dâlem Islam, rèng binè' rè asal dhâsar hokom è dâlem Islam, è dimma kennèng rèng binè' abhâjâng? È roma. Coma Kanjeng Nabi sajân ngadâlem, sajân rajâ ghânjhâr ka rèng binè'. Mènè rèng binè' mon lo' berjemaah, iyâ memang makro, tapè lo' samakro rèng lakè'. Rèng binè' ka masjid èyatorè entar lo' arapa, tapè bi' ulama èsaratin. La sarat rè sènga' rèng binè' kodhu tao. Jhâ' kor-sokor abâ-lombâ alako, ayo ajhâr. Dhi' ulama rèng binè' sè sonnat ka masjid, nomer sèttong, abhânta hokom ghâllu. Nomer sèttong, mon ghellâ' lo' dzatul hai'at. Apa dzatul hai'at? Rèng binè' mon kalowar ka talon, mon kalowar ka embong, pajhât masjid, rèng lakè' èpajhelling. Pekerjaan. Rèng binè' dzatul hai'at nyamana. Karaddhinna otabâ robâna sacara umum matolè ka rèng lakè', ngèbâ patenna ka rèng lakè'. Arèya para bhâjâng è romana, dâ. Nomer duwâ', dines rapi lambhina, lo' abhâr-bhâbhâr, lo' ana calana serret, arowa kana' dusana rajâ bi' ghânjhârân sè èkaollè ka masjid. Artè ghi, kèdingèn, kèdingèn, ca'li kulè mon ngajhi kèdingèn, kakè tong, duwâ', tello', arowa sambung. Tafid, faik, pasampung. Sè nomer tello' èngèn parapi lambhina, dâ. Sèrèng atarawi ka masjid nè'-binè' abhâbhârân rèya sènga' kèna arè hokom sarè'at bâdâ sè ngator, jhâ' ngala' sè nyamana dhibi', Bing. Adhu, solat tarawih dâteng kabbhi bâdâ sè abhâbhârân bâdâ sè rèya. Ajâ dusana rajâ'ân bi' ghânjhârân bhâjângnga. Dhâddhi tolong parapi. Arè ghâllu nomer tello'. Nomer sèttong bânnè rèng binè' sè marosak neng adâ' orèng dhâddhi patenna. Nomer duwâ' kodhu dines rapi-rapi. Nomer tello' èngèn lo' mè' èlang kalakowan romana. Ketika rèng binè' andi' lakè, entar ka masjid, ana' adâ' sè ajâgâ, tana' ghi' lo' marè. La, la, jhâ' masjid dinè romana bhâi nè'-binè'. Arè sarat kèna sè èsaratin bi' ulama, ngastè jhâlâ kabbhi arè dâ' santrè, dâ' para asatid, dâ' santrè. Arè sarat silahkan bâdâ padâ orèng, tapè jhâ' sekkènèn. Kaya kakè entar ka masjid kadhibi' arè cara, la, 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 la. La, jhâ' ken-sekken. Arapa kèna dhâggi' atembhungan bi' orèng binè' entar ka pangajiân padâ hokomma èstona. Sakè sandhâ' masjid rèng binè', adâ' kodhu dâjâ, kodhu dâjâ. Sangka sandhâ' pangajiân kakè neng-enneng. Padâ hokomma. Mala bânta hokomma, dâ. Dhâddhi, nèng rèng binè' ca'na ghellâ' nurtung lo' dhâddhi patenna è bong-embong, bilâ entar ka masjid, ayo jhâ'-ajhâ' bi' rèng lakè' è embong. Dhâbuna Siti Aisyah, "Lau ya'lamun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ma ahdatsatin nisa'u fi zamanina hadza, lamana'ahunnal masajid." Adhu, jhâ' sakèng Kanjeng Nabi ngatèla' dâ' apa sè èlakonè neng zaman akhèr satèya, lo' èbâghi ka masjid nè'-binè' bi' Rasulullah. Riwayat neng Imam Tirmidzi, rèng binè', ketika asolat lambâ' sahabat binè', Bing, bil-bil dinang rè bil-bil. Apa-napa ka'dinto èbhu mè' bil-bil kabbhi lambhina panjhennengngan lengngen kanan bân lengngen kacèra. Dhâbuna sahabat, "Engko' lambâ' mon ka masjid, nalpè' neng tembok è pèngghir jhâlân, ajhâlân ngèrsèt dâ' è kebbo' tembok." Dâri lo' ajhâlân è embong dârâ, binè' neng ghir-mèngghir. Radhiyallahu ta'ala anhu. Enga' lambâ' sahabat. La tapè èngèn jhâlâng. Karna satèya apolong bi' syiar, bi' dakwah, Bing. Atolong bi' dakwah dâ' remma. Ator nè'-binè' kampongnga. Èatorè è salangghâ lo' mè' èlang kawâjibhân romana. Èatorè mon ka masjidda. Tapè tolong parapi lambhina. Ghân rèya la bisa nabâ-abâ. Marèdin ka lakè, Bu, èngghi, Kèyaè. Dâteng ka masjid, rukun èangghuy saparo, ka bâbâna, masya Allah, lo' bhung-sèmbhung, ghenna sèpa', ayo ka masjid ngarèya. Dhâddhi andi'-andi' dhâggi' entara dâ' romana ustad atarawiyah. Lepas kèng lo' obu la bar-babar sè bânaram, jhâ' bâghi, angghuy olo jilbabâ. Buru kalowar mon abhâjângnga, wa bi' kakè. Tiba teppa' arèya. Dhâddhi, yo, jhâ' yo mayu' masjid. Rèng binè' mon abhânta hokom dhâsar è roma. Mèla mon ai'tikaf kodhu èdin è salakè', salakè' rèna bânjâ'. Orèng mon neng-enneng è sobbhu, sampè' ombâr mata'arè, adzikir. San ombâr mata'arè neng-enneng 16 mennèt, marèna ombâr mata'arè, adzikir è awal. Arè ghânjhâr bâdhi hajji bi' Kanjeng Nabbhi, dârâ. Padâ bi' aumroh bi' Rasulullah. Kennengngan neng masjid. Oke. Hah? Sampè' ombâr mata'arè. Bârâmpa dâri marè sobbhu sampè' ombâr mata'arè? Lo' sampè' sajjhâm. No' sampè' lebbi-lebbi, kakè samalem abhâjâng akhèr masjid. Baik è masjid otabâ è roma otabâ è langghâr, neng-enneng kakè adzikkèr, marè abhâjâng sobbhu, sampè' ombâr matahari. Marè ombâr matahari, pa neng-enneng 16 mennit aghi', pas abhâjâng sonnat duwâ' raka'at. Arèya ghânjhâr bâri' ahajji bân omroh bi' Rasulullah. La rèng binè' mon ngakona rèya, èyator, yâ. Tapè ibâdâna sampèyan akayyid bi' rana lalakè. Mon bi' sè lakè' molè, lè', jhâ' bit-abit masjid, harus bhâjâng kakè molè. Molè, bin. Coba ghi', la ilaha illallah, la molè. Kakè adzikkèr romana, lakè' lo mèlaghi bidhâng, keluar, lo bidhâng, keluar. Lebbi rajâ tèmbhâng ghânjhârân rèya. Tengas tadi. Abâli polè kaadâ' sènga' miris. Bâ-abâ nèka masjid bânnya' matè. Iyâ, bhender. Kakè jhâ' ghighir, jhâ' mèkkèr mon masjid koca' matè. Karena memang kita rèya rang-rang ka masjid. Lebbi-lebbi sa background ngabâ-abâ nèka. Rang-rang bâ-abâ ka masjid. Padahal Nabi, "Ala adullukum ala ma yamhullahu bil khataya wa yarfa'u bid darajat?" Kakè terro tao kalakowan sè matèngghi dârâjhât bân nyapoèn ka dhusa. Bânnè kèng nyapora, ngosok ka dhusa. Ponapa Kanjeng Nabi? Qala katsratul khuta ilal masajidi. Kakè mon dâ' masjid, mabânnya' tèngka ka masjid, lobâr dhusana kakè. Bâ-abâ serrèng lo' èlakonè kèna, arè lo' andi' katennangan batin tongghul orèng sè pernah è masjid. Ajuwâ orèng sampon masjidan malolo juwâ. Ajuwâ atèna laèn tèmbhâng orèng sè lontar ka masjid. Laèn. Bâdâ tennang, bâdâ jembhâr, bâdâ perna. Arapa? Orèngnga masjid. Bâ-abâ lo' ka masjid, malolo dârâ Jum'at. Sa Jum'atan dâteng dhinga budi. Marè ngolok salam, molè adâ'-adâ'. Ngartè, dârâ? Tingkatkan masjid èghâbây kampongnga kakè dhâbung bânnè kèng onto' Jum'at judi. Ajhu onto' bhâjâng lèma' bâkto. Bi' ulama, mon terro onènga tèngkana kampong, jhâ' tanya'aghi dâ' kalèbunna, jhelling mon bhâjâng lèma' bâkto. Eppol bân jhâ', bânnya' bân jhâ', mon bânnya', alhamdulillah, ajhi kompak. Amma san adzan, ya Allah, kaè sa adzan ètto' sabhâjâng. Bârâ' na'-kana' kènè' noro' putè' è budina. Ajhi kampong lo' lajâ', ajhi kampong lo' kèra kompak. Arè ngènten. Masjid, masjid, masajidakum, masajidakum, tuktab lakum atharukum, dhâbuna Nabi ma'nana. Èntar masjid rèng, èntar masjid rèng, lompat ka akè tèngkana ghânjhârân dhâbuna Rasulullah. Bi' Kanjeng Nabi, "Adhu, makè èobbhârâ romana ko' orèng sè lo' ka masjid, ya Rasulullah. Makè èobbhârâ romana kakè sè lontar ka masjid." Ngartè, dârâ? "Fa in kunta tatasahalu fi mithli hadzal ribhi, fa ayyu faidatin laka fi thalabil ilmi?" Arè Imam Ghazali tukang arè kana. Arè. Maka lamon bâdâ pasèra panjhennengngan tatasahalu panèka ènthèng sampèyan, è dâlem panèka ompamana bâtè, ibâdâ bâtè sonnat tar masjid kakè ènthèng, fa ayyu faidatin, maka panèka ponapa dhinèng faèda èkaandi' panjhennengngan è dâlem nyarè èlmo? Onto' apa nyarè èlmo kakè? Arè bisa kiyas ka laènna. Èncan kakè santrè, mèlo adzikir, èncan kakè nyarè èlmo, mèlo adzikir marè bhâjâng. Nah, ngarè padâ dârâ. Èncan kakè nyarè èlmo, mèlo ka masjid. Ngartè kèna? Tambâi, mon lo' bisa lèma' bâkto pola empa'. Lo' bisa kèya rèpot, ya atorè pola duwâ'. Lo' bisa duwâ' nèka sibuk, ya ayo tong bhâi. Nah, itu. Kèng lo' bisa sama sakalè, adhu, mè' cè' sarana. Mè' cè' sarana masjid èsiapaghi onto' kakè kita ratusan juta bâng-sombâng. Èntarè masjid kèna. Èntarè èdisebâ hidayat. Èntarè masjid èdisebâ nur. Èntarè masjid èdisebâ kasaèan. Kakè mon bingong, ta' osa entar ka bârâ' ka tèmor, ataba neng bhuju' rèya entar ka bhuju' rowa, hizib. Sabâ', arèya duwâ' masjid dâ' bârâ' neng-enneng arèya. La tèra atèna. Kakè sibuk, ra, sibuk, naudzubillah, rèpot, ka. Sandhi' masalah adâ' bhuju' èsèrèn jimat dhing-rindhing ka bârâ' ka tèmor, sabbhân kè pèntè jimat. Masjid lo' èntarè mè' kakè. Kamma rèya? Hah? Masjid èntarè. Arè ngasèt, ya. Ngartè, Kang? Andi' masjid è kampong apa? Bâdâ, mesti bâdâ, Kang. Arèya, mon kakè ènthèng dâ' masjid, apa faèdana ngajhi? Èko Imam Ghazali, "Wa innama thamaratul ilmil amalu bih." Pastèna dhinèng buwâna èlmo panèka ngamallaghi kalabân èlmo. Kakè marè ngajhi, enga' apa Rasulullah pentingkan hadir ka masjid? Amallaghi. Ngartè, Man? Dhâddhi, makè romana kakè Isya, entar masjid terros rutinan, entar, entar kalo lèma kalè. Entar maghrib, nyamana kakè marè ngajhi. Sèrèng sè entar ka masjid, ghellâ' non, ghi' Jum'adhân malolo, arè pola dâ' kana, ha? Bâdâ sè saran, Ferdi, sè entar ka masjid, naghi maso' bi' dhil-kadhil la. Sè entar masjid naghi bi' kadhil buru maso' masjid. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sènga' jhâ' dhâddhi orèng sè maso' ka masjid naghi bi' kadhil kana. Ènga'. Fa idza sa'aita ilal masjidi famsi ala hin. Jhâling-jhâling rè, arè kabbhi. Maka tatkala ajhâlân sampèyan dâ' masjid, famsi maka ajhâlâna sampèyan ala, si maka ajhâlâna sampèyan ala, si maka ajhâlâna sampèyan ala hinat on-laonan. Kamma rama. Arè masjid kamma sapa nyamana, Hasim, sapa nyamana Rabib. Arè masjid kakè tèla engko'. Ajhâlân dâri kamar ka masjid. Dhâbuna Imam Ghazali, sènga' laonan. Jhâ' ka'-berka'. Ngartè? Ngartè terro? Mon entar ka masjid, jhâ' atèngka tandhes. Laonan. Jhâling. Wa tu'adatin, wa tu'adatin bân jatmika. Tao jatmika kakè? Jatmika rè bahasa kona. Tu'ada rè apa kana? Lo aèn-maèn. Jhâling, jhâling, jhâling. Jhâling kabbhi. Jhâlân. Atolè. Jhâ' li-dhuliyân. Nyamana entar ka masjid. Aduh, Aiman bi' sapa nyamana entar masjid. Nemmo bal tèmbak ka sana. Oke, berka', berka' ka bârâ'. Lah, entar ka masjid, ayo parabi dines. Arè Hasim, aduh, ghi' bong-tabong, ghi' maso' polè ka dâlem kalowar. Lah, lah, lah. Artè sih, entar ka masjid, tong ala hinatin, hinatin on-laon. Tao laon, ajhâlân tong bâlâ kakè laonan. Ta' osa berka', mèlana mon adzan è masjid, kakè ta' osa berka'. Mon kakè ngèdhing adzan, kakè berka' nambâng adzan, ghellâ' non, ghellâ' non. Arè budhu atongtongan nyamana. Ayo budhu jhâ' sampè' la-bâlâ ka orèng. Adâ' ma, mon adzan ta' osa berka', ajhâlân biyasa. Ah, dhâbuna sala sèttong tang ghuru, Syekh Abdul Hafid Malak. Beliau rèya markazza jemaah tabligh sè neggu' neng kottha Mekkah. Muhaddits, mufassir dari mazhab Hanafi. Dhâbuna Kèyaè Tepa' Morok. Tepa' Morok Sunan Tirmidzi. Tepa' Morok Sunan Tirmidzi. Arè Kanjeng Nabi alarang kakè berka' ka masjid. Tapè dhâbuna ulama, iyâ, mon kakè ngètèra adzan, kakè bâ' kabhuru, jhâ' berka', na'. Berka' èlarang. Dhâddhi sajhâjhân apa kèng matandhâs tèngkang èyatorè. Ta' bâdâ orèng lo' berka' kèng èpatandhâs tèngkang èyatorè. Tapè san adzan kakè ngèdhing orèng la kamat, la bânnya' teppa' kakè berka' la. Mon bhâjâng fardhu, dina makè lo' nyapo. Apa jhâ' polè ghi' bânnya'. Tapè mon Jum'at, iyâ. Kèyaè, kaulâ mon lo' berka', lo' nyapo, berka' dâri mon Jum'at. Arè, ala hinatin attas on-laonan. Bâdâ loading, laèn polè mon loading kèna. Aduh, orèng lambat sakabbhiyânna. Orèng la dâpa' dingo ajhâ' sampè' loading manossa. Kèng jhâ' ru-kabhuru. Artè. Wa sakinatin bân tennang, sakinatin, wala ta'jal bân jhâ' kabhuru sampèyan arèya. Arèya akhlak entar masjid, ngartè? Ajhâlân laonan. Nondhu' marè dârâ. Makè Ridwan Khosroji. Arè dâlemma satengnga kilo lebbi dâri dâlem masjid. Mola berangkat, op. Panen mè' yellè marona. Lo atolè makè bâdâ apa kanan kacèra. Aghun majeng-jeng. Arè Kè Khosroji, Kè Ridwan. Ghuruna bâ-abân, ghuruna Kèyaè Sabâni sakabbhiyânna. Makè Ridwan Khosroji rahmatullah alaih, mon ajhâlân dines sampè' dâpa' ka masjid. Ha. Wa qul fi thariqika, bân ngoca' sampèyan è dâlem parjhâlânan sampèyan arè du'a mon entar masjid, arè tolès kakè lèma bâkto ka masjid, alhamdulillah. Ko' bhunga kèna. Matèla kakè lèma bâkto ka masjid. Hakam sè lo' akilo, sè lo' abhâjâng, sè lo' asakola SMP, SMA. Apa, sapa dina? Laènna kè sapa, Kam? Hah? Ferdi, duwâ'. Asar ka masjid, terro. Asar neng kamar, kakè asar, na' karang teppa' ngajhâr li-ali kakè dissa. Kakè ka masjid. Arè tolès arèya, kamma Faiz rompo nolès. Arè tolès arèya, arè Kimi tolès neng bukuna, Allahumma. Adu'a rèng masjid. Artè, bâca dârâ nyamana ngamallaghi kalabân èlmona. Sèlèng. Adu'a antara masjid. Wa qul fi thariqika, bân maca sampèyan è dâlem jhâlânna sampèyan. Allahumma inni as'aluka bihaqqis sa'ilina 'alaika. Allahumma, adhu Allah, inni, songghuna bâdân kaulâ, as'aluka, panèka nyo'on bâdân kaulâ dâ' ka ajunan, bihaqqis sa'ilina 'alaika, kalabân barokana orèng sè padâ adu'a ka panjhennengngan. Ya Allah, è kampong è bâbâna langngè' bârâ bighi' orèng ngangka' tanang ka sampèyan, ya Allah. Barokana nèka, lèbât barokana nèka, ya Allah, kaulâ mènta ka sampèyan. Ada doa tawassul di Kanjeng Nabi itu. Ada Rasulullah mengajarkan untuk kita bertawassul. Bihaqqir raghibina ilaik, bân kalabân kaberkahan atau kalabân hak, artèna kalabân barokana orèng sè padâ lebur dâ' panjhennengngan Pangèran. Bârâ bânnya' orèng sè lebur dâ' ajunan, dâri rèng wali, dâri ulama, dâri orèng solihin. Lèbât barokana mereka kabbhi kaulâ mènta, ya Allah. Mènta apa? Dâggi' budi. Wa bihaqqi mamsyaya hadza ilaika, bân kalabân barokana tèngka bâdân kaulâ ka'dinto, hadza ka'dinto, ilaika dâ' ajunan, jhelling. Kakè maca rè jhelling sokona. Jhelling-jhelling sokona kakè rè. Kalabân barokana tèngka kaulâ nèka Pangèran. Kakè entar masjid bi ikhlas. Ya Allah, lèbât barokana kaulâ sè entar ka masjid. Arapa? Fa inni lam akhruj asyaran, fa inni, karana songghuna bâdân kaulâ, lam akhruj, ta' kalowar bâdân kaulâ, asyaran, halè kafir nè'mat Pangèran. Kaulâ sè entar ka masjid bânnè kèng kafir nè'mat. Kaulâ sè entar ka masjid kèng ikhlas. Wala bataran, bân ta' takabbur. Kaulâ sè entar ka masjid bânnè kèng takabbur dâ' tatangghâ sè lo' entar. Wala riya'an, bân ta' kèng karna ta' terro alem. Kaulâ sè ka masjid ikhlas karna ajunan. Wala sum'atan, bân ta' koncara. Sum'ah terro viral la. Ya Allah, kaulâ dâ' masjid bânnè kèng terro èkèdhing tatangghâ. Kaulâ dâ' masjid bânnè kèng riya'. Kaulâ dâ' masjid ikhlas karna Allah. Maka, bal kharajtu ittiqa'a sukhtika, bâli kalowar bâdân kaulâ artèna entar ka masjid, ittiqa'a sukhtika, karna tako' dâ' dhukana ajunan. Kaulâ sakampong lè bâri' masjid, masa lo' èntar, ya Allah, kaulâ kèng tako' èdhukana bi' ajunan, dhi ka'dinto kaulâ entar ka masjid. Wabtigha'a mardhatika, bân karna ngamri rènana ajunan. Dhâddhi lèbât tèngka'an kaulâ nèka, ya Allah, lèbât barokana tèngka kaulâ, lèbât barokana orèng sè lebur ka ajunan, lèbât barokana orèng sè nyo'on ka ajunan, fa as'aluka an tunqidhani minan nar, maka nyo'on bâdân kaulâ dâ' ka ajunan, dâ' arep masalamet ajunan dâ' bâdân kaulâ, minan nar, dâri apoy naraka. Arè lo' ètarèma dimma du'a rèng kana'. Mon kakè sè maca teppangnga tèngka ka masjid. Dengan kakè tèngka ka masjid bânnè kèng terro alem. Kakè ka masjid kèng terro rènana Allah. Kakè ka masjid malè maèssè masjid. Innama ya'muru masajid man amana. Orèng ka masjid dalil tebbhâl iman. Pènta ka Allah Ta'ala lèbât barokana tèngka. Hayalaghi kakè masjid pamaca rèya. An tunqidhani minan nar, ya Allah, kaulâ lo' ta' mènta napa, kèng kaulâ pasalamet dâri naraka, ya Allah. Pasèngèn binèna. Salamettaghi kaulâ, binè, ana' dâri naraka. Santrè kabulâ sè dâri naraka. Arè tongghul dinna', "Fa as'aluka an tunqidhani wa zaujati wa ahli wa tullabi wa khuddami wa jirani." Pènta kabbhi ka Allah. "Wa an taghfira li dzunubi," bân arep nyapora ajunan onto' bâdân kaulâ dâ' dhusa-dhusa ajunan, Pangèran. Mènta salamet dâri naraka, mènta sapora dhusa. "Fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta." Karna songghuna kalakowan tadâ' ta' bisa nyapora dâ' ka dhusa kacobâli ajunan. Arè du'a bâca. Ngartè, Hasyim? Kemma alif terro. Dâmma perseleksian qobliyah subuh. Ay, ko' bhunga dhing-adhingana, ya, abhâjâng kabbhi. Terrossaghi, abhâjâng qobliyah subuh. Tako' dhâggi' 60 pat sempat, malè nyepcep saomor istiqomah tekka' sataon, 2 taon. Kèng biyasa mon lo' toman mostè abhâjâng. Artè Ferdi, bhâjâng qobliyah subuh lebbi utama tèmbhâng dhunnya bi' sè essèna. Bâca rè du'a, rè du'a, rè tolès bi' kakè kèna bâdinang dhâggi'. Ai Nur, ngartè Nur? Iqbal. Arabib tolès song bâdinang rè. li dzunubi." Kèngèng dusana bapa', dusana embu', dusana alè', dusana kaka', dusa kaulâ. Kaulâ mènta duwâ', ya Allah. Salamettaghi dâri naraka, salamettaghi, sapora'aghi dusa. Arèya to. Lo ètarèma dimma du'a, mon kakè sè atèngka' teppa' entar ka masjid sè maca. Qala hadza wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Bismillah.